Mi ta kere, e ta un bon pregunta, pero mi ta kere kaba dor ke ta pasa hopi na skol, mi ta wak minis es representante, mi ta kere e ta parti tambe di e e maneho di skol, ku mi segun ami tambe tin duidelijk stipulá tokante di tentamentu ku diskriminashon, anto mi ta kere i nan tin ku kuminsá na tackle e situashon fo'i chikitu promé ku e sigui bira mas grandi ora nan krese. So mi ta kere si un tiki kompliká, mi ta wak reaktor, e asuntu legal bira un tiki kompliká, pero mi ta kere si nos tur duna un granito komo mayor, eduká nos yunan, maestronan tackle e asuntu, anto konsientisá e muchanan nos por yega hopi leu. Pasobra e ta kuminsá hopi bia tambe na kas kaba ku mama ta bisa bo ta pretu, bo bai den solo. Kendi e mucha bai skol bai hasi mes ku e e alumno otro. Kendi ta kosnan chikitu ku nos hasi den nos kultura también ku nos no ta konsiente di dje. Mi ta kere si nos kuminsá bira konsiente para ke tantu para ke kiko bo palabranan ki impakto negativo e tin riba e otro, nos a yega hopi leu kaba. I tin kosnan hopi chikitu. Mi tambe ta kere parti hurídiko ta bira difísil pasobra e ta hopi mará na sintimentu, no. Por ehèmpel, i tin kosnan ta wòrdu usá masha inosente. Mi no sur konosé ekspreshon sa skoy bo koló. Bo mende? Awendia nan tin, nan ta bisa bo ta nos hendenan. Ke mende ta kosnan chikitu ku eigenlijk ku ya bo laga un wes bai buska kos òf bin un wetgever riba dje mi no ta kere bo ta bo ta logra masha. Mi ta kere mas den parti di formashon. Anto p'esei a papia di sivismo ke tipo di kosnan i reglanan di komportashon den skol. E kos mester wòrdu geadreseer si pasobra foral si imagina bo mucha yega enseñansa di fundeshi e kuminsá wòrdu tentá den grupo uno anto e manera ku e impaktá e mucha e lo biba su mes bida e tentamentu sigui bai den grupo dos tres kuater sigui pasobra e mucha sinti ora e yega skol mira e ta klap sera e ta papia mas asina nada mas anto nos ta kere ku su preshon di enseñansa ta malu dor di inteligensia no pero dor ku el a klap sera anto esei ta hopi pika.